Дьөппөнтөн Одьулууҥҥа киирдибит. Киирдибит. Айаннаан иһэбит билигин кулуупка тохтуубут. Масочный режим. Аа, дии. Сайдыс культурнай центрга кэллибит. Малбытын ылан эрэбит. Гитаралаах мелодист эдьиийбит. Одьулуун күн да күн ыпыраас халлаан. Репетиция буола турар. Ытаталлар, дьөрдөллөр. Регистрация. Манна буоллаҕына бу Сайдыс 85 сыллаах юбилейа бүгүн. Эһээбити, эһээбит стендата бу баар. Сайдыс норуот айымньытын киинэ эһээбит Тимофей Гаврильевич Тоскин, Түмээ Тоскун аатын бүгүн иҥэрдилэр. Бу эһээбит үлэтэ, үлэтиттэн, биографията, аймахтар барыта манна үчүгэй баайытык оҥоһуллан киирбит. Олох оһуобай улахан истиэнэни биир гына стенда эбит. Наһаа үчүгэй Үчүгэй баайытык оҥорбуттар. Аҕыаххара бу Бу эбээлээх эһээм тураллар. Эбээм Мария Николаевна Өймөкөөнтөн төрүттээх, эһээм Дьулуун, уонна бу тоҕус оҕолоро. Тетя Варя, дядя Тима, Володя билигин суох, Ганя Үөһээ Бүлүүгэ, тетя Гаша кэллэ бүгүн, Федя билигин суох, Эдьиий Натааһа билигин суох, бу мин ийэм Тоня диэн Антонина Тимофеевна уонна балтыта эдьиийбит Марианна Макарова мелодист. Бу тустуу тустууну Дмитрий Петрович Коркины аан бастакыннан биһи эһээбит өйөөн кини тренер быһыытынан мантан Одьулуунтан кынаттанан тахсыбыта. Ону кэпсээн уонна уонна буоллар бу ат сүүрүүтүн ат сүүрүүтүн кини дьарыктаммыта диэн көҕүлээбитэ бастаканна. Бу эһээбит сүүс сааһыгар биһи юбилей бу ыһыах тэрийбиппит. Аймахтар ыһыахтарыттан хаартыскалар бу биһиги турабыт. Маамам, ийэм, аҕам, мин, быраатым, балтым, бу кини кэргэнэ уонна Айсиэммит хуоҕабыт дьинньэ хаартыскаҕа. Уонна бу эһээбит наҕараадалара курдук үчүгэй баайдык Личнэй дьыалатын кытта киллэрбиттэр эбитчи. Үчүгэй баайдык оҥорбуттар. Уонна бу Сайдыс киин үлэһиттэрин стендата. Наһаа үчүгэйдик маннык. Бу Надежда Николаевна Потапова диэн дириҥҥэ биһиэхэ үлэлии сылдьыбыта кыра эрдэхпинэ музыкальнайга мааманы кытта үлэлиир этэ, өйдүүбүн. Директор Валентина Леонидовна Бу кинилэр бу дьэ Сайдыс үлэһиттэрэ бэйэлэрэ көҕүлээннэр, бэйэлэрин инициативаларынан биһи эһээбит аатын иҥэрэргэ диэн. Оо, э, Надежда Прокопьевна. Оо! Надежда Прокопьевна бу кинилэр өҥөлөрө. Туохха? Аха билим барыам эрэ. Бу. Долгуйума эн аҕалбаккын таһырдьа. Бу костюмернайга сылдьабыт. Бу сыана буоллаҕынан бу сыана кэннитэ закулисье. Бу коридор. Маннык бильярдный стол баар. Манна эбээбит көстүбэт да хата. Бу манна үлэлэй сылдьыбыт. Аа, үлэлии сылдьыбыттар. Дьоннор диэн. Аха. Бу кулууп, кулууп үлэһиттэрэ. Бу турар. Ээ, көрдөр. Бу турар. Ээ, кытыктааны үөрбүт аҕай. Комсомол тыдыһылар. Аа, хаҥа кулууп балааһына диэбит. Хата диэ. Аха. Хата киһин турар диэ. Э, бу тута сылдьаллар дьэ көрү, да? Аа. Батучин үйэттэ саҥа типовой клуб. А, бу биһи эһээбит үлэлиир сылларыгар клуб туттарбыт. Ол кини 56 сыллаахтан туохпатта председателлиирчи. Дьэ улахан кулууп тутуллубут эбит ээ. Агаша, Аяна бу. Привет! Маскалаах олох киһи тугу да көрбөт дии. Дьэ нуучча кимий да? Ээ, инстроя. Биир дойдулаахтар Дмитрий Инстроя. Ээ, үҥкүүт бар эбит. Ол наша киһи кырыа байбыт а? А? Чэй баян. Бытта. Христофор Трофимович Максимов. Бу курдук. А бу сайдыһы көрдөрөн испитим дии. Так, бу Надежда Прокопьевна. Бу кинилэр көҕүлээһиннэринэн биһи эһээбит аатын үйэтитиигэ үлэ бара турар. Диэххэ. Наһаа үчүгэй эдэр баай үлэһиттэрдээхтэр эбит, кыргыттар. Красота дии. Дьэ, видео. Ага, видео. Аанчык, Марянка, Одьулууҥҥа. Уай, тетя Гаша красавица. Мама кэллэ. Таһырдьа билигин дьэ стендабытын үөрүүлээх арыйыытыгар тахсаары бэлэм турабыт кэтэһэн. Дьи. Инстаграм. Күтүөппүт Петр Степанович Марков, блогер тетябыт Агафья Тимофеевна, блогер, прямой эфир бөҕөтүн ыытар. Аҕам, аҕам Николай Гаврильевич. Хайдах турабытый? Чэ. Наша күн буолбут дии. Үтүө-мааны үбүлүөйдээх күнүнэн бары манна мустубут бар дьоннор. 95 сыллаах үбүлүөйдээх Сайдыс норуот айымньытын дьиэтин коллектива. Бу 85 сыл хантан ылылынна? Биир дойдулаахпыт комсомольскай партийнай үлэһит, Бочуот Знагы орден кавалера Тимофей Гаврильевич Тоскин, Түмээ Тоскун норуокка биллибитинэн Түмээски 100 сааһын туолар үбүлүөйүнэн оҕолору таһаартарбыт кинигэлэригэр архыыптан оллубут докумуонтан 1935 сыллаахха Одьулуун нэһилиэгин колхоһунай кулуубун сэбиэдиссэйэ диэн суруллубутуттан үөрэтиллэн ылылынна. Коллектив сүбэлэһэн, ырытыһан, Тимофей Гаврильевич Тоскин аатын Сайдыс норуот айымньытын дьиэтигэр иҥэрэргэ туруорсан, көмүскээн, 2020 сыл кулун тутар 24 күнүгэр депутаттар уонна депутаттар сэбиэттэрин председателэ Людмила Васильевна Ефремова бигэргэтиилээх Тимофей Гаврильевич Тоскин аатынан 92 нүөмэрдээх уурааҕынан иҥэрилиннэ. Ура! Ура! Үөрүүлээх быһыыга, үбүлүөйдээх күҥҥэ Тимофей Гаврильевич Тоскин мемориальнай дуоскатын аһарга ыҥырабыт. Одьулуун нэһилиэгин баһылыгын Людмила Васильевна Ефремованы Сайдыс норуот айымньытын директора Валентина Леонидовна Тимофей Гаврильевич кыргыттарын Агафья Тимофеевна Мешковскаяны, Татьяна Тимофеевна Макарованы. Дьэ уонна үөрүүлээх быһыыга-майгыга дохсун ытыс тыаһынан биһиги мемориальнай дуоскабытын аһарбытын Наша Доскабыт арылынна. Сибэккиин дьөрбөтүн. Урабы. Тоскин Тимофеевич, досканы Э, наша идея. Не уран кэлһэбит. Э, наша идея. Муниципальное бюджетное учреждение Дом народного творчества Сайдыс имени Тоскина Тимофея Гаврильевича. Артыскаға түһүй бүтті. А, бәбит те. Аха. Аха, барды. Сайдыстар. Аха. Э, бакыжык түйө хайын. Бортан тейдилер, сайынлыгы санатан, көтөн даян өртүлер, үңкү өрү түлгетин, өрөгөйүн туттулар. Үтө күнүнэн уастабыллах, ожулун хелеген олохтоохтора ытыктабыллах көрөтчүлэр, күндү биир дайдылаахтарбыт, ытык мааны ыалдьыттарбыт. Бүгүн Одьолун нэһилиэгэр дьоро дьоһун күнүнэ. Норуот түмсэр киинэ Сайдыс норуот айымньытын 85 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх күнэ үүннэ. Кулуупка үлэлээн ааспыт араас көлүөнэ үлэһиттэригэр, норуот күүһүнэн тутуллубут кулуубу тутааччыларыгар, күн бүгүн үлэлии сылдьар коллективыгар, ыҥырыылаах ыалдьыттарыгар уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ! Сайдыс норуот айымньытын 16 формирование уонна кружок араас хайысханан биир интэриэстээхтэри, талба талааннаахтары түмэ тардан күн бүгүн үлэлии-хамныы олорор. Одьулуун нэһилиэгэ былыр-былыргаттан ылбаҕай ырыаһыттарынан, хомоҕой хоһоонньуттарынан, үҥкүүһүттэринэн, талба талааннаах дьоннорунан биллэр-көстөр. Ол курдук 1954 сыллаахха Москва куоракка сахалартан бастакынан үрүмэччи маҥан аты ыллаан Анна Седалищева гран-пластинкаҕа ырыата киирбитэ. Онтон Иэйии вокальнай эр дьон квартета Дмитрий Пудов салайыытынан Москваҕа Сийиэстэр дворецтарыгар ыллаан Саха сирин аатын ааттаппыттара. Күн бүгүн үтүө үгэһи тутуһан ыччат дьоммут улууска, республикаҕа буолар тэрээһиннэри ыллам ырыанан, үҥкүүнэн киэргэтэллэр. Көрсүн сыанаҕа Николай Сибиряков аатынан республикатааҕы ырыа күрэҕин бастакы степеннээх лауреаттарын Айыллаана ырыа бөлөҕүн салайааччы Аяна Тоскина, туруорааччы Виктория Кононова, Николай Сибиряков тыллара уонна матыыба Дойду умсулҕана. Эргиллэн кэлиҥ мин бүгүн эмиэ. Күндү нэһилиэк олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттарбыт прямой эфирынан көрө олорор туох баар Сахабыт сирин дьоно, ветеран коллегаларбыт уонна культура эйгэтин коллегаларбыт. Эһиэхэ анаан биһиги бу саҥа үйэ салаатынан, саҥа үйэ ирдэбилинэн онлайн бүгүҥҥү Одьулуун нэһилиэгин Сайдыс норуот айымньытын дьиэтин 85 сыллааҕы прямой эфирынан юбилейын саҕалаатыбыт. Уонна айар үлэтиттэн таһаарыылаах сырдык нэһилиэгин туһугар сыраласпыт сыратын кинигэбит бастакы лииһигэр суруйдубут. Мин сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Одьулуун нэһилиэгин историятын үөрэтэр общественнай үлэһит Окорокова Евдокия Егоровна Тоскин Тимофей Гаврильевич үлэлээн ааспыт сырдык кэрэ үйэтин үлэтин эһиэхэ билиһиннэрэргэр. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, ыҥырылаах ыалдьыттар, эдэр сааспыт эрчимнээх кэмнэрин атаарбыт, ыллаабыт, ытаабыт, туойбут, үҥкүүлээбит кулууппут 85 сылынан Тимофей Гаврильевич Тоскин аатын бочуоттаахтык сүкпүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Тимофей Гаврильевич Тоскин норуокка биллэринэн Түмээ Тоскун 1916 сыллаахха тохсунньу 17 күнүгэр бу Одьулуун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини оҕо сааһа түөнгэстээҕинэн культурнай отунан ааспыта. Төһө даҕаны үөлээнэхтэрин курдук оскуолаҕа кэлэн паартаҕа олорон үөрэммэтэр, кыра сааһыттан сырдыкка, билиигэ тардыһан бэйэтэ ааҕар, суруйар буолбута. Кырачаан Тимофей 16 сааһын туолан баран 1931 сыллаахха Емельянов аатынан колхозка үлэҕэ киирбитэ. Ол үлэҕэ киирбитин кэннэ колхоз салалтата сытыы-хотуу уолчааны таба көрөннөр, партия обкомун иһинэн тэрыгытыллар Советскай партийнай үлэһиттэр биир ыйдаах курстарыгар ыыппыта. Ол онно билиитэ хаҥаан, олоххо көрүүтэ-истиитэ уларыйан, дириҥээн, кэлэн үлэлии сылдьар уол ити сыл тэриллибит Ленинскэй хомсомуол чилиэнинэн үүммүтэ. Уонна онно бииргэ киирбит доҕотторун алта-сэттэ киһини салайан барбыта. Ити курдук үлэлии сылдьан партия ыҥырыытынан Саха сиригэр кыһыл көмүс промышленноһа сайдыытыгар бастакы комсомолецтар аттаммыттара. Олор истэригэр бу Тытыгынай аатынан оччолорго нэһилиэктэн сэттэ сэттэ ыччат Ленинскэй комсомол ыҥырыытын өйөөннөр Көмүстээх Алдаҥҥа тиийбиттэрэ. Кинилэри кытта Тимофей Гаврильевич эмиэ тиийэн 35 сылга диэри үлэлээбитэ. Бастаан шахтаҕа откатчигынан, онтон забойщигынан үлэлээн шахтер ыарахан саннын ыарахан үлэтин санныгар сүкпүтэ. Онтон 35 сыллаахха кэлэн баран дойдутугар манна Дьолуҥҥа Соторулаахха бар колхуоһунай кулуупка сэбиэдиссэйинэн уонна нэһилиэгин ыччаттарыгар, комсомолларыгар салайааччынан анаммыта. Ити үлэлии сылдьан 37 сыллаахха чаҕылхай тэрийэр дьоҕурдаах дьону кытта уопсай тылы булугас кэпсэтинньэн уолу оройуоҥҥа салайар үлэҕэ ыланнар 37 сыллаахтан кини сүүрбэччэ сыл үлэлээбит Оччолорго СССР наркомун кэлин министерство буолбут соҕотуопкатыгар үлэтин саҕалаабыта. Ити үлэлии сылдьан 39 сыллаахха Хоту Өймөкөөн оройуонугар тиийэн дойду оҕото кинилэр дайды диэн ааттыыллар дайды оҕото тиийэн таһаарыылаахтык үлэлээбитэ уонна 46 сыллаахха дойдутугар кэлэригэр доҕорун олоҕун доҕорун Мария Николаевнаны көрсөн 46 сыллаахха эмиэ дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. Ити кэлэн баран салгыы эмиэ соҕотуопкаҕа уполномоченнайын үлэлээбитэ. Ити үлэлии сылдьан 49 бөһөн сылларга Чурапчытааҕы орто оскуолаҕа киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэн сэттэ кылааһы бүтэрбитэ. Нөҥүө сылыгар биоһон биэһэн биир сыллардаахха куоракка киирэн советскай партийнай школаҕа тоҕус ыйдаах курсу ааспыта. Ити курдук Тимофей Гаврильевич олоҕор оскуола паартатыгар олорбокко, институт техникум остуолугар олорбокко, курстарынан бэйэтин билиитинэн, сахалыы мындыр өйүнэн, үлэҕэ дьоҕурунан, уопутунан улахан салайааччы буолбута. Инник үлэлии сылдьан 1996 сыллаахха дойдуга тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы, тыа сирин бөҕөргөтүү политиката ыытыллан, тыһыынчалаахтар кэккэлэрэ киирсэн төрөөбүт Одьулуунугар колхоз председателинэн кэлбитэ. Манна кини үлэлиир сылларыгар сир оҥоһуутун, ууну олохсутуу уонна да үлэһиттэр олорор уопсай дьиэлэрин тутуу курдук сүрүн салаа боппуруостарга үлэлин саҕалаабыта уонна тэтимнээхтик ыыппыта. Кини манна үлэлиир кэмнэригэр оччотооҕу ыччаттарга уонна саҥа үөрэҕи бүтэрэн кэлэн үлэлээн эрэр исписэлиистэргэ ордук күүскэ тирэммит, кинилэр билиилэринэн, кинилэр олоххо көрүүлэринэн салайтарбыт оройуоҥҥа биир ураты истииллээх, хайысхалаах үлэлээх салайааччы буолар. Ити үлэлиир сылларыгар 1956 сыллаахха Егор Семенович Николаев колхоз агрономунан кэлэр. Ити үлэлиир кэмигэр 1905 этте сыллаахха этэ дуу Дмитрий Петрович Коркин Герцен аатынан Ленинградтааҕы институту бүтэринэн биһи оскуолабытыгар нуучча тылын учууталынан уонна оскуола саабыһынан ананан үлэлии кэлэллэр. Бу икки чаҕылхай оччотооҕу биһи сыллар чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрин куоһур туттан, кинилэр идиэйэлэринэн оҕустаран манна улахан нэһилиэкпитигэр хамсааһын тахсыбыта. Ол курдук Дмитрий Петрович манна аан бастаан тустуу сиэксийэтин ыыппыта. Ол онно кини үлэтигэр көмөлөһөн Тимофей Гаврильевич нэһилиэк кырдьаҕастарын, дьахталларын түмэн соломонон маат тиктэрэн Кып-кыракый кулуубугар тустуу сиэксийэтин саҕалаабыта. Егор Семенович Николаевы кытта олох эн-бин дэсиһэн, тэҥҥэ үлэлэһэн, кини бу дойдуга киэҥник хардыылаан үлэлииригэр улахан олугу уурсубута. Туохха этэппитим курдук, 1998 сыллаахха биһиги Мындаҕаайыларга тохолбоһоммут Ленин аатынан колхоз буолбуппут. Ол онно Егор Семенович аан бастакы биһи оройуоммутугар республика даҕаны суох улахан оҕуруот хаһаайыстыбатын тэрийбиттэрэ. Ол кэнниттэн күүскэ механизацияны олоххо туһаныыны киллэрэннэр биһиэхэҕэ республикаҕа суох улахан механизированнай ыскалаат тутуллубута, кэлин хотоннор тутуллубуттара. Тимофей Гаврильевич төһө даҕаны ити 60 сыллаахха колхоз председателиттэн уурайдар, 60-61 сылларга колхоз солбуйар председателинэн, онтон кэлин оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар үлэлиир да кэмнэригэр төрөөбүт одьулуунун кытта сибээһин быспакка, кини манна үлэлиир салайааччыларга күүс-көмө, өй-санаа уган олоҕун тиһэх күннэригэр диэри үлэлэспитэ. Кини уопсайа төрөөбүт оройуонуттан ити эппитим курдук алта сыл курдук Өймөкөөн эрэ оройуонугар бара сылдьыбыта уонна түөрт уонча сыл устата бу төрөөбүт Чурапчытыгар туох баар билиитин, дьоҕурун туран, ууран туран таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Ол туһунан кини Бочуот Сынаага уордьанынан сэрии сыллааҕа дойду сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин уонна үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээллэринэн СССР соҕотуопкаҕа туйгунунан уонна СССР тыатын хаһаайыстыбатын туйгуннара бочуоттаах бэлиэлэринэн наҕараадаламмыта. Ону таһынан СССР соҕотуопкаҕа министиэристибэтин уонна Саха СССР Верховнай Советин Президиумун бочуотунай грамоталарын хаста да ылар чиэскэ тиксибитэ. Тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, уу хаһаайыстыбатын туйгуна, тыа хаһайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ Тимофей Тимофеевич Тоскин. Баһаалыста. Эһигин эйигин бу залга баар бу аҕыйах киһи көрөн олорор уонна телефон через прямой эфирынан онлайнынан нэһилиэкпит олохтоохторо бүтүн Сахабыт сирин дьоно бары көрөн олороллор. Баһаалыста дьэ Тимофей Тимофеевич эйиэхэ тылы биэрэрбитин көҥүллээ. Убаастабыллаах Одьулуун нэһилиэгин олохтоохторун манна мустубут күндү ыалдьыттары бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиннэр аһыллыбыттарынан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бастатан туран биһиги аҕабыт, эһэбит, хос эһэбит Тоскин Тимофей Гаврильевич аатын Саддьыс норуот айымньытын дьиэтигэр иҥэрбиппитигэр ис сүрэхтэн үөрэн уонна долгуйан туран бииргэ төрөөбүт оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин уонна чугас аймахтарын ааттарыттан эйиэхэ барытыгар барҕа махтал буоллун. Ордук чуолаан, ордук чуолаан махтаныахпыт этэ Нэһилиэк баһылыгар Людмила Васильевнаҕа, норуот айымньытын дьиэтин дириэктэригэр Галина Леонидовнаҕа уонна аҕабытын үйэтитиигэ үлэлээбит нэһилиэк депутаттарыгар. Махтал. Аха. Бииргэ төрүт одьулуунтан төрүттээх ити истибикки курдук аҕата Хабырылла Туоскун Мэккэрдэ оҕонньор колхозтар саҥа тэриллиэхтэриттэн тимир мас ууһунан үлэлээбитэ. Кини Печабыла дэриэбинэтигэр аан бастакынан, биир бастакынан дьиэ туттубута. Ол дьиэтэ билиҥҥэ дылы ити илин алаас илин өттүгэр турар. Биһиги ити аҕабыт колхоз председателинэн үлэлиир сылларыгар ити дьиэҕэ олорон үөрэммиппит онно Одьулуун сэттэ кылаастаах оскуолатын онно бүтэрбиппит. Эдьиийбинээн Бааралыын. Сөп, аха. Биһиги Ийэбитинээн Мария Николаевналыын 90 күн сирин көрдөрбүттэрэ. Кинилэр бары ыал буолан, үөрэхтэнэн, билигин элбэх сиэннээх, хос сиэннээх киэҥ аймах буоллулар. Уонна да сыллата өссө кини удьуордара элбии тураллар. Кини аатын үйэтитии оруобуна кини 105 сылыгар түбэспититтэн биһиги өссө ордук үөрэбит. Бу мероприятиелар барыта бу кини бу ыйга төрөөбүтэ. Оруобуна 16 сыллаахха тохсунньуга. Онон 105 сылыгар оруобуна бу мероприятие түбэспиттэрин наһаа үөрүүлээх. Биһиги мин бүгүн кини бииргэ төрөөбүт балта Тоскина Конечникова Мария Гаврильевна махтал тыллары тиэрдээр диэбитэ убайын үйэтитиигэ сыралаах үлэтин чиэстээбиттэригэр ол махтал тылларын холбоһон тураммын эйиэхэ барыгытыгар өссө да махталбын тиэрдэбин. Одьулуун нэһилиэгэ чэчирии сайда турдун, бары доруобай буолун, Үлэҕитигэр өссө төгүл ситиһиилэри уонна дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал! Кинигэбит иккис чааһын эһиэхэ билиһиннэрэргэр сыанаҕа ыҥырабын Саха Республикатын культуратын туйгунун, импровизатор, хомусчут, Сайдыс норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччытын Надежда Прокопьевна Потапованы баһаалыста. Үбүлүөйдээх үтүө-мааны күнүнэн күндү бары дьонум эһиэхэ үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Кинигэбит иккис балаһата балаһатыгар барыта түөрт биэс ахтыы киирдэ. Манна биһиги үлэлээн ааспыт дьоннорбут оҕолоро сүрдээх үчүгэйдик дьоннорун туһунан сырдатаннар ахтыы суруйан биэрдилэр. Төһө кыалларынан үлэлээн ааспыт дьоммут хаартыскаларын буламмыт 70-ча үлэһит хаартыската кинигэҕэ киирдэ. Биһиги бу кинигэбит суруллуутугар истибикки курдук бу колхуоһунай кулууп бастакы сэбиэдиссэйэ Тимофей Гаврильевич Тоскин үбүлүөйдээх кинигэтиттэн ааҕан таһаараммыт, историяны итинтэн саҕаммыт бу сайдыы Сайдыс сайдар саргылан диэн кинигэбитин суруйан киирэн барбыппыт.